jong hul ngai lou, chu gam a chu lhandam pu le mi thengte se, chu jan a khopi nomtah a chun. Lhagao mangsa, cross tung a hin soh hite. Kelngoi hon la lhalun ute. Akivui thei lou, alungkim lou tamtah, eiho dammo a veisea a. Mi hou thei net, i net diu va, mi vaicha in, sot tah i tho uva. Tua hi in lum a kivui ahitan na. Hia chu tunin, na upa hi nan, nang hi, tahsa um, na tahsa neo, mi neo nahi poi. Khankho mi len nahi, thu le la mi len nahi. Nampi khat nahi. Nampi chunga, na upa, nang chunga kei, nampi pa nahi. Hia chu, insung mi, pumpi, khel a, i nam pun, leng pun, haosa pun, pun san hi. Ka naopa hi, na ho lou diu na. Phatah a hi na tum diu, na vui tha diu. Ti hi ka sei nom in, ama hi kan pu he o. Ti he diu ve. Hia chu tunai. Kami mun kimu jong le, i chapa u i naopa jong tua kimu ko jong le. Insung khat i bol le na. I lunggel kibang soh kei, i pa kan pui lo he o. Sei them kinai lam. Jongle Pakai Jesu Christa. Molhoi pahkang Lal Jesu Christa. Ei lungsetnau gam nom em a chun. Ama chu tonsot valpa ahi. Genthei thoh jeng jongleng hinoi leiset ahi. Agam a chun eipuilut inte. Tuhin kamin pengpeng jeng jongleng. Thina in kamin asim teng le. Kicha louvin lhan thim a kon eikaithou in. Kamitlhi jouse kihul inte. Kaleng leu hen tonsot gam lou. Salem thah khopi chun lou. Akul sung lam kachah tui jin. Alonkhum agam jouse. Nahinnan khopi asam e. Nalungset gam em sela. Kangai nge je tonsot gam lou. Loupi na pa. Loupi na pa. Chugam ema lengte ho chu. Leiset thina dalha a. Abonun Pathen gam nom a. Amitlhiu long talou hi. Pu bang bangin athemsel un. Leiset melput kikhel ta. Chungto nisa thoh talou hi. Golneite toh lengkhom hi. Kangai nge je tonsot gam lou. Program hi Pathen na koi jong le masapen in kiupi thei ding ngaipiu, hatchungnung pen Pathen kahin thangvah in ahi. Masapen in program hi i choi soh kei u hijongle, simdonna khat hin nei masa kit kate. Late Pa Tongkhopao Haokip, 53. Lungdamsang lhahdohna le vuilimna kin gon. Amun Tongkhopao Haokip in, Hingkin. Athi ni hi 26/06/2026, 8:50 PM. Janlhah 8:50 PM chan a tan ahi. Vui nikho 27/06/2026, Saturday, aphat 11 AM. Minister Reverend Seikhol Haokip, Area Pastor KHPA. Program hi Conductor Pa Thongmang, Secretary Houbung, Phatthading Pa Lal Haokip, Vice Chairman Houbung. Houlimna phat, khatna hin Houbung te phat, nina VA te phat, chujou teng tah le hin, vahchoina khat nomlu hin, Gollhang Lalchan, ama damlai a adeilhen tah khat ahin sa ding ahin. Chuche kichai chai le AWC te phat hung tin. AWC te phat hung kichai le KNO te phat hung in tin. Chuche kichai le Singsei nulam kiloikhom ho phat hung kit in tin. Chuche kichai le pute phat. Pute phat hung kichai teng le insung mite phat. Chuche kichai chai le imuna kona lhahdohna hi Upa Mangkugin, Chairman MED. Lhan mun a vuilimna kin hi Minister pa phat. Ahinkho thisim na chom. Late Pa Tongkhopao Haokip hi Late Pu Tongkhojam Haokip le Pi Kimjahat Haokip, Laigilga numei li le pasal ni lah a aneopen ahi. Apenpi ho, khatna Nu Hatkhotin, nina Late Pa Tongkholun, thumna Late Nu Namkhoneng, lina Late Nu Hatkhohing, ngana Nu Vahkhoning ahiuve. 1973 kumin Simon Leikot khopi Ukhrul District a ana penge. 1975 kumin L Phaimol Singngat Subdivision, CCPur District a ahung chenglut uve. 1994 kumin angailut tah Nulun Heikonem Phaikho toh Janggop ana hi uve. Pathen goupi chate khatna Pa Jang Jamminlal, husband of Nu Christina Lahoithim. Nina Nu Hlimleilam, wife of Pa Thanglenlal. Thumna Nungah Priscilla Hatleiva, lina Gollhang Thangminlen. Ngana Nungah Gracie Lamkhohing, gupna chapang Benjamin Seigumhao. Adam sunga tahsa le lhagao a atohmun ho. 1995 a pat a 1998 chan L Phaimol Youth Club General Secretary ana pon ahi. 1998 to 2001 Singngat Block KSO General Secretary ana hi. 2003 to 2007 Singngat Area Youth Chairman ana hi. Kingkin Youth Club President term khat ana po e. Tuletu a hin Kingkin VA a Vice Chairman a mopo ahi jing lai ahi. Tupet a hin VIK Vice Chairman jong atuh jing lai ahi. Ama hi tahsa dam ding ngaicha in Churachandpur a akijen jou nungin 24 August 2023 nikho in North East Cancer Hospital and Research Institute a kijen kit in, sum le pai hahsat jeh in Guwahati Medical College State Cancer a akirefer kit in, chujouvin nisim 24 May 2026 in doctor ho phatsah bangin in lama pohdoh ana hitai. Ama hi mi fel, mi kamtam, mi kitah, kam kilong le achunga lamkai ho sim thei tah mi ahi. Tuni chan hin lampi a dingin Under Secretary Finance KNA General Headquarter tohmun atoh jing lai ahi. Atute amin Pu Gollhang Paotinmang, chapang Paogunthang. A Bible chang deilhen chu Philippi bung 1 chang 21. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa ahin, chule thi chu hamphatna ahi. Adan ala deilhen hile, Jesu ngailutna kidang ahin, chen jou jongle, nisa diu tante. Tua vaihomna lam ho hin seida tang kating. Tuni pholhal ma bang uvin, phat jouseu, phat jouseu lhandoh dingin Pa Lalhaokip, Vice Chairman, houbung ana hung tong uvin. Pathen, tuni nikho hin kagel phat louvin, mihem hinkho hi nangma khut a um e ti hi Ezekiel bung 18 chang 8 a kamu uvin. Chutobang chun tuni hin chin neipa, atong pauvin, phat sot tah damlou na jouva, jan nikho a eihin dalhau toh kilhon uvin, Pakai tobanga insung mite ahin, houbung mite ahin, tuni kimanchah ni program ho kana sem uve. Chule sa le lhang mun tina ngailu ho jousen, jan nikho a pen hin hitobang chun kihouna muna kakalsong uvin. Tunin Pakai, kivuina program ho kaman thei ding tah jeh uvin nangma kathangvah ahi. Kabol thei louna chung uva hin, nangma ijakai, nangma vaihomna toh kilhon a program hung kisem uva hin, program hung kisem doh ho ahina bang tah a nangma in hung chalhah theina ding uvin, conduct ahin, minister ahin, upa teni ahin, jou teng le phat mun chang ding ho jouse, tovai kihopna lang hihen lang, hijongle tuni nikho a program ho jouse u hi Pakai, nangma in apat apat achaichen, nangma in uva lolhing tah a kitoh tah a kin kan chai kah uva neiumpi diuvin, kaphat ho jouse u le keiho jouse nakhut thenga kibopsah in, athisan theng tah in natohna le Jesu min in kahung taovin ahi. Amen. Taona imasai taovin, tun houlimna phat kipan ding tan. Amasapen a dingin houbung te phat hintin, houbung chairman houlimna hin nei intin. Abana dingin VF camp tung pai dingin kihetsah in ahi. Touna teitei a, ahong lailai, iphalam lou beh in jon ding utin. Hinikho hijongle, mi tampi hitobang nga ki-op theilou, sopi u le nao tampi um laiya, tuni Pa Tongkhopao, eiho program gon jong hilou, mihem program gon hilou a Pathen in, mihem in agon teng le tunia hiche houbung in jong, inneiten jong hiche program hi kigon nom nailou ahi. Ahinla Pathen program gon chu mihem in kipel theilou ahi jeh in tunia hi ama thina chungchanga Pa Tongkhopao in jet le vei le, jet le vei, gamla le naiya, haosa upa lamkai, ahilouleh nu le pa te, angailu cheng tin puikhom uva tunia hiche kivuilenna tin gon mang thei dinga hung kalsong ho jouse, phat masapen in, Kingkeh ECA Church min in kajanau le kangailutnau salam kahin bol uve. Langkhat in, hinikho jongle, atulai hi, ipi ham, guju phat laitah ahin, akikicha chu ham le tabang kin hi um teng le, go le dai in in dal cheh diu ham ti ngaitona ilungthim a hin um jin program isem teng jongle, ahinla Pathen in phat kilem tah eipeuvin, tusun hin, go le dai a kon jong Pathen in tuchan in eiveng nalai uvin. Pathen ithangvah uvin, angkhom ho jouse chunga jong Jesu min in kipa thu bel in kasei kit e. Hiche lai thuhilpa hin itin asei, sopi ho tunin, ken kakamchanga kasei lou ding. Thuhilpa bung 7 chang 2 na in sim inge. Golvahna in a che a galhah sangin, lunghemna in a che a galhah ding aphajoi. Ajeh chu thihop kiti mihem namkim in kotei ni ahin, mihem in jong lungthim a chin ding te ahi. Chang 4 na hin, pai kasa lheh jengin hitin asei gin. Michingte lungthim chu thihopna, lunghemna insunga cheng jingin, mingolte lungthim vang kipa thanopna lamjeng akat jinge. Pathen in athutheng phatthei boh hen lang. Ahin simdoh nomna chu, eiho le eiho ikipachat nau ahipon. Thuhilpa Solomon in ani seisa, leiset chunga miching ama tabang ching dang um talou ding, ama banga hou jong um kit talou ding ti record umsa hiche miching pa in asei. Miching ho lungthim, tunia hiche va hung lha ho jouse hi, i Bible a imu bang miching ihiuve. Eiho le eiho kisei pouvin na, i Bible in asei hi. Hijeh chun golvah neina chia lhah sanga, kiopna ina chia galhah ding. Mihem in alungthim a sumil theilou na. Hiche chu tuni nikho ahin, tuni hin, phat masa kahin sei bangin houbung in jong, thina hi mihem ma dinga alou theilou hijongle, thina hi ateh jengin jong thinom nailou. Khangdong jong kithinom dehlou, ahinla Pathen in alaiten nikho lhun tengle, alaiten chu, chunga chu pa chunga chu chu hin. Eiho jouse jong imailam vai tabang nikho le phat hi, tu di che hi ve ti hi, tunin ama ithi opna uva kona athah a igeldoh diuva kahin sei in, tuni hin, houbung ten jong kalainat uvin, ka-it uvin. Iham tia taona Pathen koma thuma thumdoh thei ding hile, nasatah houbung ten akitaona jong hi avel vel a mi ding jong ipi ham. Chim leu koma i kitaopi. Kaikhom che every Sunday morn, ahilou le every, ipi ham, Sunday ni jingkah devotion a kitao, Saturday, ahilou le nute ho. Ahita hi, phat tina kitao hi. Pathen in itaona sanglou hitam ti dinga jong chu. Eiho lunggel sanga aman aphajo dinga ngaito jeh a chu aman atipeh nikho le phat ading tah jeh a chu. Houbung min ti le nang area sunga taona jong, kho sunga, keiho keu keu kai kona ngaila, angailu tunia hung kom ho, jouse jong itao. Hijeh a chu, ahinla Pathen in alaiten nikho chu adin tah jeh chun, eihon thu ahipon, Pathen thu ahi tunia hi. Ahi dia in neite, angaina cheng ho, ilunglhai mai diu ahin. Hijeh a chu tunia hi, ama chungchang in sei ding tampi thei pouvin, ahiu ding le minister le, alolhah na kin program jong um nalai ahi jeh in kin phatsan sao hin la down ding. Keiho, Initiate Church in kangainau in, tu lha khat lha ni sungin, keiho in, khosunga hin, pa phatah ni, nam a dinga jong lamkai, in che ni hi, kin a kalhahsuh tauvin, ilhahsuh tauvin tiu te na. Tuni hin, tahsa lam dola ti sei gel lai le pa mai am le in, ijing a nang le Pathen alaiten chu eiho in ikham thei u ahilou jeh chun in neite hen lang, ahung khom ho jong le Pathen a i mai diu hi ti tunia. Houbung miten jong katepnau hihen lang, chung chun chun, in neite jong, Pathen a ikilhamo louva, khomi u le nao in angailu hon, apan lah dan a kona hi, imit tah uva imu ho uva kona hi, eiho ikilhetpi diu ti hi, houbung mina jong avel a, temna kanei kit ahin, tuni hin, tamtah in sei tapong katin, hitobanga insunga mitsin khojinna thina, houbung member khat in athoh teng le hin, houbung department ho hin, akham kham in sum akisep khom jin, hiche women, youth, mission, chule houbung in athite jangna dopna iti diu ham, ahilou le, amitlhi thina ding ti tobang in, themcha hijongle, themcha hijongle tunin amaho mitlhi thina dingin, sum themcha kape nom uvin. Hiche lhon chun, houbung thil le lo ho man thei chan, tuni jing chan hijongle, khoa youth club a aman u hilou a jong houbung a man thei chan free a mansah a, hitia hi. Lenkhom jong kachepi u hi, jan nilhah a, ahi, tu nilhah a hin, jing nilhah chan u, lhamonna lenkhom jong kaneipi diu ahi nalai. Hichan chu houbung in athipa chunga, Pa Tongpao chunga kabol thei u, hichan hin tin, in neite, ko ham, nenem ham, nahung diu ham, houbung ten, mitlhi thina, themcha hijongle, ai mi themcha na, bol thei ima kinei tapon, hiche kangailutna nau, nunung pen, hiche houbung min hung kisan in tin, hiche chu keiho houbung te phat, aseina hung thei tai. sat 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 ta na lai chu. Keima phat chan chu tan ding ka pai. Tuhin, aban cha kit uvin, tua hi VA te phat, VA te phat bun ba dingin kou uvin, chu ting ta le, Golang Lalchan, vahchoina khat eisah peh diu hin, chuti chun na kiu na phat te. Touna hi ka lhasam jep in. Program hi sot lou ding ahin. Ngailu tah in sa ding um le na tou khom u te ti chu. VA a kona kahin pe nom u. Tuni hin langkhat a vangset ti ding ham. Thina ei dalhah u. Langkhat a vangphat ti ding. U Pau hi kum 15 vel ahitai, kum thina hung chen. Ahung chen a kon hin VA Vice Chairman kala lut. Kithokhompi anom anom ahi, alunggel jong hi pick up jong ahi, tengle ama hi neo vangin alunglet na ding hi. Decision making jong athem in, ama toh hin kahin toh khom khom u hi. Vangset umtah in, kum ni kum thum vel hi cancer hung hi. Moti lang ngan a hung um in hung kijan in. Jalhah chun damdoh jou tapoi. Village Authority dinga hi lunghemna manna khat ahi ti pa hi seidoh nom in, ati te in, hinla hinkho hi Pathen a hi, ima kilo thei poi. Jalhah lengkhom hi, kin kin a mi hijat kathi nau. Jalhah hi, hilai mun a lengkhom hi, koima chim poi. Adang teng le hin insung a mi khat khat kime in, jalhah hi, kadingset uvin, kavahchan ding. Thi lengkhom a mi halna, mi lamna kiti, jalhah bou kapoh uvin, kavangphai. Lengkhom thanom mi, ama hinkho ngan khat chu, lengkhom hi, hing jeng in. Kum khat in Christmas chairman kahin pansah u le, hiche kum Christmas hi kasumil poi. Katoh tohna hi, mi kitah hi. Mi thanom kachol e, kanang e tilou. Lamkaina khat hi, katia lamkai jong mihem khat ahin. Tengle, gam le nam a atohna jong hin, tuni hin, atoh khompi ho adingin, khom ho um te te ti hi seidoh nom in. Koima toh kinapoi, organization jouse toh kihoupi in. Gam aboi teng le hin, ele, ita, thal khat beh kikoi tou ve ti le, mang, kei dingin thal angai poi. Mi jousen, ei lungset. Hichan geiya chu, atohna muna mi ngailut chan hi, pa hi, seidoh nom in. Adammo sot le. Tu hapta sung chun. A last a thusei hi kakom a hin kaga tou le. Mangpha vom kadu chai. Tulai hapta dui lah, ahilou le Monday, Tuesday lah chu pha vom umlou hel ding. Jongle min athi kona duchat tu chu. Lamka bazar jouse kaphet le pha vom kamu. Panai beh katiu na kamu phet. Changkol pa ho ho kan. Neh thei, neh thei lou vang kahe poi. Chu. Ahi. Ama hi tuni hi Village Authority nung ngailu uvin. Thina mun jouse a hi lengkhom a hi ama hi kumbul a pang hi. Lamkai a pang hi in. Hakhoa kiti ho jong hi ama hi. Kho asa pu. Tuni hin kin kin. Khomiten mi mantam tah khat. Lha su tauve ti pa hi kaga phon to ahi in. Village Authority in jong Guwahati ka um laiyin, ei kam kam ka lam kam uvin, amu jongle, ka vaihom uvin, ti hin, an ti ve in, tuni hin. Pathen thilgon ahi tan, bol thei kinei poi. Hichun, tunin, Village Authority, ka bol thei sun u hi, loipau toh khompi pa hi, pon khat kan pe diu, ti chu ahi. Loite ni hi, min tin, tengle, Authority ni kichepi hi, ini man ni tengle hin, insung a hin, panpi thei thei panpi, ti chu sum le pai hi in, anchang jong ana kidong khom jin, pung hi, kilom tah in kitopi. Club ho in, kan phaten abol in, houbung hon program ho phaten abol in. Chu, ga pon, tin, tuni hin, Haipi le, loi te ho, hung khom in tin, Seihinglal, Seikel, ta mo, Seikel ma le, ngaidam u tin. Authority member sese hung u tin, loipau hi athah nai, pung khat la tum u tin. Palanga authority member um ho. Ale, hung kham kham kan pu tiu tan te. Sao lou hi palanga kija lou dan ham? Kija lou lou. Kija lou. Palanga hi kija lou dan kilom thei in na. Tuhin vahchoila khat ngai diu ti hin, si masang chun AWC te phat na diu ti. AWC te phat kichai chai le vahchoila sa ding in golhang amcha ana kigo ding in kihetsah le he. Masapen in AWC Area Working Committee, Common Pastorate Area min in tuni hung kalsong a, i sopipa Ngailou hung kalsong, sopi u le nao nu le pa te ho jouse ngailutna salam kahin pe soh kei uve. Chule anina, tuni eidalhau Pa Tongkhopao, inei dalhah nau chunga lunghem a, aji acha, a insung mite, asopi u nao te ho jouse, AWC in jong kalunghempi nau, lunghempina thu kahin phongdoh in ahi. Chule ken sermon ahilou le thil tampi in seiphong kating. Area hin kivaihomna kinei ven. Area sunga hin kho le veng jong kitam pon. Hijeh chun thi ni man ni teng le area hin jong sulda lou hitin, tahsa le lhagao va ikhat pumkhat ihi vetsahna le kingailut vetsahna in kisulda lou hite ti kivaihomna toh kilhon in, mipa athi, minu athi teng le nute hon sulda ding, khanglai athi, khangdong ho athi teng le youth le mission ten sulda ding, chule mipa athi teng le AWC in sulda ding ti kivaihomna toh kilhon a chu tunia hi area in jong hichu ma kigel louva, hiche khosunga jong hi area hop sunga itoh kilhon a Area Working Committee a chu hung kalsong a kihi ti chu kahin phondoh hin tin. Ahinla thina hung lhun teng le ikingailu uvin, ikipuna uvin, kipuna uvin, chule lunghem jiu, hiche mihem ihi diu mong chu hin. Ahinla Pathen a kingai mite dinga vang chu thina hung lhun teng jong le thohdan hi ithep u ngai ahi ti pa hi Pathen min a iga ti lhamon nau, nom nau hin tin, hijeh chun tunia hi, tunia chin hai jong leu hen, insung mite, aji ahin, acha ahin, atu ahin, amou ahin, apona behseh ding ahin. Ipi jong le Pathen in, Pathen thutep aguilhunsah, tu khat a pang ahi jeh in, Pathen joh ithangvah uva, Pathen loupina joh iphon diu ahi ti insung mite hi, area min a kahin tilkhouna kahin lhamon ahin tin. Chutoh kilhon chun tua hin, kangailut nau le kalunghempi nau vetsahna in, Area Working Committee in jong, Pa Tongkhopao hi, alung hi, pon khat hin uving kating hiche chu, AWC phat hin tin. Ipi jong le khosung a jong AWC member ijat khat jong um in, ahung kalsong, khojin kum a kona member hung kalsong um jong hung in tin AWC member ho. Aum sunsun hilang hin jon hilang. Isopi pau, pon kuna khat ga nei le um thante. Hichu AWC phat a chang jong hi pai pai ding ahitai. Kuki Women Human Rights Organization hon phat in kilah tang phante. Dam ta ni pu lang jong le, thite lhamon thei ding le thina muna Pathen min pana kikhom khom thei dinga mi hijat damna eipeu, Pakai Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Chuteng le keiho Kuki Women Organization for Human Rights jong chulai a chanvo chang thei a, na phat eipeh jeh uvin, lamkai vaihom lam ho chunga kipana thu kahin seiyin. Chuteng le tuni nikho a ngailut umtah Tongkhopao Paoboi lungdamsa lhahdohna kin a ngaina tah a hung sopi u le nao, ja dinga lom ho lamkai ho, chuteng le haosa ho, chuteng le organization chom chom a lamkai ho le mipi ho jouse, amasapen in kangailut nau chibai kahin lhan in ahi e. Paoboi hi amin tah in jong kakou khapon, nam natong ahina bana, ipi ham insung langa gasei dingin jong, keiho insung toh jong hin, ipi ham kinaicha, penpi sopi tabang hin hinkho ana kimang khom jingin, kaloipan jong apuna lheh jengin, ama jong adamlou jeh in ahung theipon, akhohsahna le angailutna thu jong ahin thot in. Tunia keima personal a hung ding kahilou jeh in, chilang chu ha focus da ing kating. Kuki Women Organization for Human Rights in a, ama lungdamsa tum dinga hung a kahi jin. Anopmo lheh jengin, loite hon jong kapuna soh keivin atam thei banga hung ding kanom un ahivangin, program mun chom chom a um jeh in kahung kihom khen un, kei le Finance Secretary nu bou kahung ahin. Paoboi hi it a um mama jengin ajouva, khosung VA lang ho houlimna ahin sei u chu atahbeh beh ahin. Koimacha kilungnopmopi neilou, organization level a jong hi ipi ham inop nop a kihou thei, ilunggel jong kisei thei. Chuteng le ama hi ami hina mong mong a, ipi ham very social minded na, mi jouse toh hinkhom, ham phung le chang a mi velou, organization jouse toh hin thakhat a umkhom mi ahi hi, keiho in jong kahe uvin, hijeh chun kangailu mama uvin, tua KNA General Headquarter muna atoh jing lai jeng a jong hin, nam sunga thil kibol ho jouse jong hi, adammo lheh vangin phone cha hijongle kipah thu jong ahin sei jingin, ka it mama uvin ahivangin hinkho hi eia hihen lang hile tunia hi Paoboi hi thilou hel ding ahin. Nu NC Doungel in mittui lungcheng hin hin tui so thei le, khennan kho hei ponte ati khuti kasa mama jengin, it jeh a dam ding hile mi hijat hin mitlhi isen nau hi, hin tui kisoh hen lang lamai thilou ding ahin. Hijongle hinkho hi eiho a hilou jeh a, aneipa in phante ati phat a ala ahi jeh in, Pathen thilgon hitante ti chu ikilhep nau le ipom pen u chu hung hita intin, keihon jong bolthei ima kanei deh pouvin kangailu uve ti vetsahna pon kakhu diu ahin, chumasang chet chu neocha khat kaga seinom in insung lang thu a, naote ho phat jouse a eijong hung kihung thei talou ding, ikimuto nau hi hung kikhat ding ahitah jeh in, kakipana tah khat thu kaseinom in, Jamminlal Lalcha hi aneo a pat in, keima student ma jong ana hi in, apa in ana khohsah dan le, apa hung dammo a, apa in achunga ana bol jouse hi Lalcha hin arepay jouvin kamu in ahile, Jamminlal chunga hin kipah thu sangtah kaseinom in, khatvei jong kei Kangpokpi langa pat a kahung le, apa chalhon hin, Guwahati a pat a hung kile lang hon, Joujang te a khun kakisuto uvin, Paoboi chu, themcha hijongle boi, in a la kahung ve man pon, tin, na en neh na ding tin, paisa neo khat chu kapen. Chulai a, Lalcha in apa a care dan, aum dan chu kavet nai le, thil tampi seidoh in kamu in. Mun dang dang a che le a vale na adammo na nasatah a, apa ajen dan chu saupi tah kamudoh in chomcha khat kah chun, chujeh hin Lalcha chunga kipah thu kasei in, chate tamtah apa in achunga thilpha ana bolna, nungpeh mala a apa in alungkhampi tampi aum laiya, apa ana vetkolna hi kapahcha mama in, chate naote dang jousen jong lalcha a pat a hi, ipate inungpeh thei pen, honor ibol theina pen tah chu, ikhohsah ding, isasah thei ding chapa ahin ding ahi ti kaseidoh nomin, tun jong kakinem lel pon, Lhaikhu jong hi, apa umlou ahitan, Jangminlal te nu ji chakom le naote ho koma kasei nom chu, nanu hi lhaset hung kipan ding ahitan, nidanga lhase lou ahin, napa nakol natobanga lunggel nanei peh le nanu jong hin sulhase pon nate ti kakinepna ahi jeh in, nao Jangminlal lalcha jinu ahin, chuteng le naote ho jousen, nanu hi napa nangailu bang bangin hin ngailu jing un ti chu, ajona kaga sei thei hihen lang, seival ahi ahile kingaidam u hitin tuin, keihon jong ponkhuna chu hin nei jong kating, keiho phat achaina jong hi paipai tante, kakipah e. Tuhin abana chal kit u tin. Gollhang Lalcha, Gollhang Lalcha la khat hung sa le phat ding. Vangset nikho hijongle, ka paneo kin a hung lhahom, muntina sah le lhang, jet le kang a um ho, nu le pa teni le gang ho jouse, nabonchauvin, area mipi ho hin, ka limna salam kahin bol uve. Ka pa hi tuni nikho hi chilai a pat a hi ka paneo hin i dalhah uva ahile hin, in hi adalhah ding tah jeh chun, Guwahati a kijen lai hin ahung in khatvei, vei ni vei thum ahung kile uvin. Hiche Kingkin ECA Church kiti le chule hin taona, mission taona hin, tuni ahung doh e, papa o atiuvin, Jangminlal pa atiuvin. Chuchu maicham a kache uvin ahile, ka paneo hin, ka dam lai ni phat chomcha hi beivah ding ahitai. Calvary a damna tilou chu damna ding aumpoi. Ka ngai ngei e dam lai nikho ti chu hin san atin. Ka san ahile mitlhi lung chut chut in ka thim vat le mitlhi lung chut chut in aum in. Ka sah chai chun, Lalboi, ka kipah behseh boi. Chilai hi Calvary a tilou damna umlou hi atin. Hiche chu ka ngaito in tuni hin, ka pa hin, nam a ding henlang, vannoi kiti le, muntina vahchoi la kisa henlang, ana ngai ngai le kati hin, tua hi ama hi leiset a ngai kha talou ding jeh a chu, alung um sung kha hi, hiche hi, hin sang e ti chu Pathen thangvahna dinga, in neite jouse, insung mite, ka nute, ka pate, ka nite ho jouse thakhel a, ken ka pa lhahna dinga hiche hi kahin sah ding ahi. Ka dam lai ni phat chomcha hi lungmonna ding umlou. Lunglhaina himhim ka nei poi, ka lunggel jong chamhim theilou. Ka ngai ngei e dam lai nikho, tonsot damna ding ka ngai e. Calvary a damna tilou chu, kei a dinga damna ding umlou. Lou thim ai thim kana ngaicha, ka jon dam ding ngaicha. Chua damna chamkim dehlou, ngaicha ding Calvary a. Ka ngai ngei e dam lai nikho, tonsot damna ding ka ngai e. Calvary a damna tilou chu, kei a dinga damna ding umlou. Sopi nang jong, o ka chin, Dam ding ngaicha ahi. Kalvari a damna neilou chu, tonsot hinna dang dang umlou. Ka ngai ngei e damna nikho, tonsot damna ding ka ngai e. Kalvari a damna neilou chu, kei a dinga damna ding umlou. Ka ngai ngei e damna nikho, tonsot damna ding ka ngai e. Kalvari a damna neilou chu, kei a dinga damna ding umlou. Kalvari a damna neilou chu, kei a dinga damna ding umlou. Ibonchauva dinga Pathen in ipi tante. Tua hi KNO te hung ding tan. Amahon phat kilah uvin tin. Amahon la jou jou le Pu Singsei Nilam kiloikhom ho phat ana kigong jong hetsah ahi ve. Amasapen in gam le nam a dinga kaseppiu, seppi deitah Pu Tongkhopao, lungdamsah uva, mun nai, mun gamla, alen aneo, hepitu, itu ngainatu te, lung uva hing pei jouse, on behalf of KNO, KNA min in, kangailutna le kajanau salam hung bol inge. Ka um mama mai a, Pu Tongkhopao hi ahung lou ta, aloi agol le insung mite nusiatna thu a tunga hi kalung u aneovin, kalung u ajongkhal a, ahinla Pathen tohgon ahi tamai a, mihem bolthei aumseh a. Ama hinkho thusim hi alangkhat a, athei jong um ding, theilou jong um ding, athei jo tampi um dingin kagingta ta a. Gam le nam it mi, chi le nam it mi ana hi ahi, ti tuni in mipite lah a kapuang hi ahi. Headquarter, General Headquarter KNO, KNA in apat a lah a, award mute lah a, akhat a pangpha ahi, ti jong hi mipite lah a kahin puang ahi. Ka it uva kangai uva, bolthei aumseh a. Adamlou kum ni kum thum pei jouvin hi, pyloric cancer natna vei ahita ti Churachandpur doctor te a kipat a ja a theikhel a um nuai ni Guwahati a kasol uva. Organization in neithei dan dan in first aid dingin dangka 50,000 kigon in khuchin ava kijen uva. Hing peitou jel in, akum a simte, aha a simte, ahing hi jo in hi. Ama tunga kasen mong u hi, akham akham in lakh nga le chi a kajen u ahi, organization in. Lakh nga le chi ahung bei jouvin hi, lam enna bei a umta in lam jon dinga, ahung pei som lai in amau insung mite sum le pai aboi tauva. Tua chen dangka 50,000, Churachandpur tun thei ding kathot kei uva. Kachin in damtah in tunga anatna te mabana hoithei ding banga langlou tama le anatna thu a seng la jeh in hi PC Nursing Home a upai um non lou nuai in jong dangka 70,000 bei jen in kava jen kei uva, ahithei tuan sia, achi china kapui uva, chengkon a mi meh thei, mi jut thei, Doctor Lulun achi uva, li vei nga vei kapeipi uva, tua jouvin Tumdam nu Chingkholam unga khatvei kapeipi uva. Tua chan chiang hi, aloi agol ten ka it ka ngai nau, etsa nan hasa, hasa a, ka don nau le ka kep nau hi, ka pon kiat ahi. Ka kisel nau ahi sia, ka kiphatsei nau ahi sia, ka it ka ngai nau chi lhatsahna ka ngen ahi. Tua le, tuni in, alung ka sa tunga bol thei bangma ka nei siuva. Chini sel nga, bong loi sel nga, antang bag ni akithah lut jou ta. KNO KNA te ka pei dan tangpiu, hun hoi lai in, jen thei jen mo a kijen in, tuatin, beisanna, umlouna sina, ang tua chiang in, khosa hangtang ka bol jel uva. Tua khu corona a kipat in neo khat ka hei lamdang uva. Corona mipi kipunkhom thei talou, asenna di jong kimu lou, anui di jong, akap di jong kimu talou, ahi mana si uap tan pha jong hasa tan, asum in bol tho vau i, jangkhai tah in, ti in, ka hei lamdang uva, tuin, Khosa hangtang le bang e bol nom talou in, abang abang ka vena teu le ka kepna teu thil tuam ni te le ka gal nau la hi, khosa hangtang la hi, itna ngaina lhatsahna la hi, tin ka sing a in, alurong ka tuam u le ka gal u ahi ding a. In neite lemtang penpen in lahpeh jol lou chun hoi pai. In nei ho. Alom nung ding o. Hi, aloi pai ten kepna, kun chesa, pha chesa a, sen le pai te thum chom te tuni a, Kaloi kapai, aloi apai ten, kaloi pau in na ngaina vetsahna kan sing a, kan pi u hi. Alangkhat a, ajolpa, insung jolpa kahin, kapuipi mama in anen hamin kahe in, adam lai, sorry, Jou ham le, tha lou ham kang me kia. Kho si mo. KNO KNA te hi namtin jao su hi ve ti vetsah nai tante. Pa a, tamtah ni ko bol thei hi dinga, tuin, tulai World Cup hi ta kei insung jolpa jet khat chu jan sot ti iva ka um le, ka khang ma khai. Akoi jo kiboi cheng tulai teni. Kum thum lhing det chet kaboipi hin che in neipa hi. Nei phatsei u ka kinem in, nei phatsei teitei ding jong ka tao e. Amaho hi tao ka ngai le son kibe hi. Keiho sung tilou, mo umlou maithei. Kei vang vang ka ka ding. Jolpa hina jal ahi dem, ka mo itna hi dem, organization level ahi ta dem le ko. Ahile, chan seng katin, ka phatchaina dingin, ka loi ka pai ho jong, ka kim thei tapouve, jangkhai thei din keiman pon, tu pon, pon katin chi, KNO KNA te phatchaina ding ahi, ka kipah e. Ban san te ho tin, tuhin Pu Sungsei lam, ka loi khom hon phat aman diu ahi. Amahon aman chai chai le, Bethany classmate ho, ana kiging dingin hi kahetsah e. Lungdam tah, kanu Lompao, Tongpao, Papao, lungdamsa. Chule, ngailutna dalha insung mite ho, tengle tuni, lhana le in lama, vailhahna kin thempu, chule khosung, houbung sung, lamkai ho jouse le, tuna ngailou hung ho jouse nabonchauvin, Pu Singsei Nulam, Kiloikhom, Langkatong area ho, thalhengin, Pakai minin, kajanau le kangailutnau, chibai kahin peuve. Kum 2024 langa vel chun, Singsei Nulam Kiloikhom ti khat kana nei uvin, hichea chun themcha kana nei uvin, tuhin Pathen lungset in mi tamtah kahung hitauvin, mi tam phatchom thimpi kahung hitauvin, hiche hin, hiche lah a chu tunia eina dalhau, Pa Tongkhopao jong hi kihol a member khat ahin, member khat ahin ago keu jong hilou va. Nu lam kiloikhom, khom ngai tah le, anei ngai icha lou. Anu lam sanggol a dinga, guchu tah le pon pan tah pan ana la jinga, nu lam kiloikhom na ngailu jing mi tah khat ahi ti hi amasa mipi ho het dingin kan phongdoh nom e. Chule, chuti kilhon chun tunia gelphah lou lai tah a, kineppi um jing lai a, hetman lou hel a, dammo veisetna hung lhun a, tuna eina beisan pau hi, keiho nu lam sanggol sangin, nasatah in ka it uvin, ka ngailu uvin, ka nu lam pau jao louva ka um diu hi, ka thom hou lheh jing uvin, ka puldou lheh jing uve. Hijeh chun tuni nikho in, hichan geiya nu lam kiloikhomna sunga tong ngaina ho, ama dinga achaina ahi tah toh kilhon in, nu lam kiloikhom changin bolthei imadang kanei pouvin, hijongle keiho kana kilolnau le kana kigonnau dungjuiyin, nopni danni aum tengle, tongpon khat toh, tengle, nopni tengle tongpon khat, hello, sorry. Dana, vangset pia dana tu im kha vai jongle, tin, dan kana kisem uvin, hijeh chun, tunin bolthei imadang ima kanei tapouvin, tongpon khat in kong um katin, chuteng chule, belkang, ipuipan, vanleng bel atiu, khap 10 khat toh. Insung miten, ama mel a, amu a, achin jing diuvin, hin peuving katin, chuchu kaphat kichaina hung ding ahin, tunin nu lam papau, na nu lam sanggol changin, phat sotpi leiset tahsa nei kiloikhom uva, in hinauva. Tunin lam lhung jou talou ti ding ham in, i Pathen laitan dungjuiyin tunin nangma na ngailut, na nu lam gol changsen, na lungdam sa hijongle, lhahna in, na lung changsen, insung mite mu dingin, vanleng bel khat hin, tongpon in ngailut vetsahnan kan tom diu ahin. Hiche tilou kabol thei dang umpon, tuni nikho in, angailutna adalhah insung mite ho jouse, Pathen in umpi jing intin, phatthei boh intin, lhamonna, pa um laiya sanga, aphajo cheh, aphajo cheh a, inchen lou chen hen lang, insung khankho hen lang, nu lam khankho jongle, machalpi jing ding le, Pathen in ma apui jing na dingin, deisahna thu toh kan lhan in ahi. Tuhin, nu lam chang sese chu, na umna mun cheh uva kon hung ding uvin lang, nu lam kakam le kamin, thil chu hin seidoh intin, nu lam ho jouse thalheng in keinin mukul hung kati. Iamta seikhel bolkhel aum kha le Pathen min in na ngaidam nau jong kan thum e. Achainan conduct hitobanga kathum nau phat in pe jeh in conduct pu chunga jong kipa thu sangtah in nu lam changin kan phong uve. Pathen in insung mi lhamonna pe hen lang, tuna hung ngailou hung ho jouse jong phatthei boh cheh tan, kakipah e, chan chu tante. Tuhin, nu Lheikhu, nu lam nun hiche hi nu lam te thilpeh hi hung sanpeh le kipa um inte. Lim kilau, alim doh ta hi. Aman achang kit u tivin, tua hi Bethany School a classmate ho phat aman diu hin. Amaho hin aman jou jou le pute phat hi ding tan, pute ho kigongsa nom dingin kihetsah e. Keiho hi kahiu le, 92 a Bethany a Laipao Boy ten classmate kana hiuvin. Atamjo hi mun dang gam dang a um ta. Keiho pankhom cha hi lai Lamka tolpi sunga um cheng hi kahung kiloikhom uvin. Loi le pai ijat ham khat hin ina dal tauvin. Vangset jong umin, lhaset jong umin. Ahinla Pathen thilgon ahin. Loipao hi ana dammo til lai chun, keihon jong kahet het uvin. Kaga che uvin, kakimu uvin, chuna bana, kijena um lai jong chun, loi le pai classmate cheng cheng chun, lhomcha cha kadong uvin, 5000 ham chu kana thot uvin. Ahile khatvei lah chun kakihou uvin, tuni le hin, kholai leng u te Pauboi jong in ahung lhung tai ti chu jan hi khatvei nia chu kana kihou le. Jan phat chun Pauboi aum tapoi ti chu kahin he uvin. Group a kahung kihou uvin. Chuchun, ipi jongle aum chang chang hin kati uvin. Ngailut vetsahna chun bel khat le pon khat hi kahin pu diu ahi chu. Keihon kaloipau chunga kalungsetnau vetsahna le kangailutnau a last pen chu himai tahen ti chu kahin sei hin tin, conductor pan phat peh jeh in kakipah e, chan chung tante. Tua hi, pute phat hung kichai le, abana dingin insung mite phat hung kit ding hin, abana dingin bong san man lou chun phat tin, tun pute phat hung kit lou tah phat tin. Thina chung hijongle, ngailut jal a kikhom thei a, u le nao hijat ho, nang kalson ching uvin, kei jong kajao thei in, tule tute chate jan ham khat jong lungmong ding katahsan in, hichun phat pha phat ha lungpi tah eipeh uva Pa Pathen thangvahna ipe masa u ahi. Itoh kilhon in mi ho jouse, apu hina in, ibonchauva cheh uvin chibai chu kabol thei poi. Abonchauva ma dingin, ahung ho jouse, ngailut jal a chibai kahin bol kit ahi. Katupa hi, ama hin, kei jong eivui ding dan ahi. Bible, na lui pulin tin, na thah in asem te ahi ti jong a. Hilouvin, tuhin ama jong ana masa tai. Kigel a kahi le. Alim amel kavet na le. Kapuna mama jengin hinla. Pakai in mihem hinkho hi kisa a koi ahitai tia chu lungmonna ilah mai diu ahi tin. Katupa hi anu ahin pan kati. Kani penpi hi kapa ahin, kani achunga khat, anoiya khat um ahi. Kani hi milai ahi. Kapa hi pasal chang khat ahin, ana seiyin. Kei hi pasal chang khat kahin, gol le pai lah kalhah a jongle, kanungset ding kamaset ding umlou, kanung kama ding ding chu nei ho ahi jeh chun kakisong poi. Min iboh a jongle kakidoh in, kakichuh poi. Hijeh chun achaina in, kithuh ngamlou pa chu mipha kasuhdoh in, ahi ti khat ana seiyin. Tunin kapa umtapon, kani atah jong umtapon, alhum jong umtapon, milainu hi. Ama hi, khatvei ana ji nei, Kangpokpi langa hi, chanu ni ana hin. Tongpao nu hi. Chanu ni ana hin, aloipa thi phatna hi, in lama hung kile ahitan ahi. In lama hung kile ahi, tua Tongpao pa hin, chanu nao li jan ham khat an go nunga hi, kagangtah hin hung kicheng lhon ahi. Kagangtah hung kicheng lhon ahile, cha ahin hin lhon hi, katupa Tongkhopao bouseh hi ahin hin lhon ahi. Kagangtah ho jouse chu apenpi ahitan ahi. Ahinla ama hi numei jong peng chom lou, apenpi pasal jong um deh lou, achang seh seh ahi. Kani cha ahung pen ahi. Hiche hin kani hin ahom tho dan dan ahi. School akai ahi jongle, eina katha, Bethany School a ana kai jin, asun ajan a hi kani hin na atoh a. Ama dinga hi sum le pai ahol a, hinkho ana man ahi. Kagang chu, ka u Tong, ka u Mongkhon hen tin, kagang chu mi hou phat ahi in, Phaimol te hi alhangpi a chu, amaho hin, keiho hi, kani jal a hi hepu, hepu tiu hi. Phaimol te hin, imu uva ahile, hepu in ti ti ngai le, Tese hon, gamla icha, guipi sampi khu imu a, haosa, haosa iti le, sitna bol poi ti tabang. Lunggel phalou tah ipu jong len, Phaimol te toh kitoh le, hepu te le, ngailutna chu chuti um jeng ahi, athupi dan tah. Kampha uvin, alungthim uvin, Imchem anei pouvin, phaibung te chu lungthim tah chu chan dia chu um. Hia chu chula ahi katupa hin ahung kha ahin. Hichun, chapa khat ahin pa hi tu hi ati tan, i kilo ta diham. Kagel a kei le, pu hina a jong, sei ding tamtah um nan ti tam sei pong kati. Kei hin tua hi, ama lung chunga hi, ya chu pon khu ding kati le kakhu ngam lou ahi. Kakhu ngam hih beh jingin amai a kakilan chu. Ka ding bouseh dinmun ahi jeh chun ka im jou pon kahung potdoh in. Last ding le kikhu nante ti khat chu kati ahi. Ka tulai kit ahi, ka in mama jingin apute jong angailu in. Hichun chun in, Theikhu hi kapachat kit in kanaonu hi. Ina hung ngai le he o. Theikhu hi katupa sanga lungthim set kit nalai. Kasopinu hi kit ahi. Hijeh a chu, keima penpi chet jong te hi jongle, papa ven Theikhu akimu kha pa hi. Vangpha kasa mama jing. Alungthim set, lungtam pet. Angai dan ho jouse chu asei lha kichai. Hia chu kapan jong Theikhu hi, kachanu dihtah ahi. Tia, ana mil thei u, tun Theikhu kidang jong asei. Katupa le, kanaonu hin, amani hin, thil khat ahin go hon. Kapa hin, kani man hi, alim bat le akichai chai ti. Juang kham phat le, ake khat avat nalai ati. Hiche tha ne dinga hi, kanaonu le katupa hin idea ahin go lhon ta. He u, he pu koma kisei hen lang le, alampi um jon te. He pa, he pu thusei hi, atha ne ding lampi khat ibol angai e. Ya kiang. Ni khat ni asei lhon in chi ken. Boi, akutia le, ken napu hin dong in kati. He pa, kani man hi jat vat tam. Oi lu le. Abat na la han bat lou ham, ti le kadoh ding ahi kati. Khatvei kadoh a kai la. Um e, um e, tampi um nalai e. Tampi um nalai e ti. Hia chun kiang, he pa, ahipoi. Kani hi napenpi lah a, pasal jong umlou, numei thum lah a ni nadalha ta a, khat seh seh um, chu nangailut thei lou ham. Ama nangailut lou ahile, koi nangailut ta dem, kati le. Hichu la, hiche phat chun kiang. Katupa koma hin, boi. Lampi khat isem diu ahi kati. Hia chun papa u hin, he pu, vohcha khat cho hou tin, hiche vohcha cho diu, cha chu nangin sa nei tha diu. Vohcha chu ken kan cho diu. Sa nei tha diu. Man ho jouse chu akichai chai ti khat chu kapu ma la chu phulhah nei nei diu ahi. Thuguh kihouna kanei u ta chu kapa jona dinga chu. Idea kabol uva, keiho thum kakihou to chat uva, kapa chu ajona dinga chu lampi phaimol a kan sem u ta. Madam Lun upa, upa pu, abepa hin, Romang pu hin, ahet soh kei u hin. Hia chun, vohcha khat hi, 4000 in kacho hon in. Katupan, sum 4000 pe in, vohcha khat hi kacho in, anchang toh, September khat a kahin po a, phaimol a ko. Kin chu kasem uva. Tunia hin, man le mol jouse, kani chunga hin akichai tai, katin kapa chu kakha suhsah u ahi. Kalungthim u chu ahoi ahoi. Aphat na apha ahi, khuti lou le kapa chun, ajukham ni seh le chun. Lam kim man anti ji chu, kija nom ji lou hi a chu. Hichea chu katha u ahi. Kanaonu le, katupa chihna jal a kihou jouse chu kana bol uva, kana suhtoh u ahin. Chule, athumna hin, kichenna kin kum 20 langa lhinna hi amani hin. Ahin gong lhon in, kin kin ahin. Kum 20 langa lhinna, maicham khat kasem lhon ding ahi, he o, antin. Theikhu hin ahin sei phat chun kagache in, kin kin ahin, kum 20 langa lhinna, maicham chu, houbung miten akonpi uvin kitup sel in, chua chun houlim kagabol in, chua chun, kei jong, kitup sel in, phat nou chu kahin chai kit uvin. Maicham hiche, kichenna maicham ahin sem diu hon chun, phat chomkhat jou hin, katupa hi, Ahung dammo ta, ahung dammo thu hi hung kija ta. Adammo na chu apu hin kipuna ahi. Hoilai ti dammo ham ti chu kikhol ahi. Asei uva le, hiti hiti ahi tia le, ilunggel nom lou. Ilunggel nom momo lou, hiche phat chun kache na le kani hin. He o, kani le kanaonu hin. Ai, kanaonu hin asei masa, he o, ipi kaneh uva ipi kadon diu ham. Ipi naneh uva ipi nadon diu ham tin. Napiu jong jong la, nadam sunga naneh lou diu ahi. Nangho Pathen jal a, alampi nanei lou chun le kati, kalhamon vang chun, kagel le nommo kasai. Anchang, kanin phaichang ngel ngel nin hepi ding ahi chun phaichang half bag khat chu kaga hepi mai. 1000 toh kaga pe mai chu hin katupa dammo chunga hin sana dangka tampi jong kaseng poi. Kachate lou hin. Lelal ho loi, deinu ho loi ho loi hin. Akham kham a ana pe kithopi u chu hin. Kei chun imacha kape jou poi. Kaga chia kaga taopi ji ji chu hi mai e. Ti chu hi. Tu jan ni nikho, tu jan 12 vel in ka u athi tai ti ogin. Lelal a kona kahin ja chu. Pung 2 vel ahin. Hepa ka phone doh diu hi ipi ti nahi mo. Kei jong kati phat chun, ipi thu um ham kati le, ka u athi tai, ka u in idalha tauve ti phat chun. Kin tah a hung kihung ahi. Kagel lai le, phamo kasa mama jeng in. Janghoulun in ein phone in, Janghoulun in ein phone in. Ein phone matchet jeng uve. Ti phat chun kei jong, tuni jan uva EPF taona ahi. Taona ahi ti jeh a chu jan lha finance pa in phailei a gih kahin, mi kagoi ahin. Hijeh a chu tuni EPF taona a chu ipoimo na, imopohna hijeh a chu houbung sung chu handle dinga kigong lai tah chun pung 2 a thu kija phat chun hilang jong handle pai dan hin. Pastor pa jong kasei le, alung thei lou, alung thei lou hi. Hilang jong handle pai hi. Hichun pu le pa dinga custom chi ding lom a ho khat chu kahin bol in. Acha khat chu kahin pu in, akeng chu kakhai in. Katupa hi vui thei ahi nai, achunga apu in, nona kanei poi. Leiset mihem ahi, ahinkho ache ta ahile, ache ding, avui ding lom tah chu, pu le pa hi nadol a apu ten, vui thei mong mong ahi nai, tia chu, katupa chunga chu, akeng kahin khai hi, tin ti chu, pu le pa custom a kahin bol hin tin. Koi chapang te chun, akeng akhai uvin, saham apo uvin, luman adel uvin, keng bol tah in, hinkho amang uvin, tia vang chu chu umlou ding ahi. Kanaonu ahin, chule kani ahin, adam hon in, kavetna kahin, hitobang bolna ding chu tia hilou ahi. Hichun, tunia kabol hi, tia dinga, athupi pen, akeng kakhai pa hi, luman balman jong kisei lou ding, katupa chunga hi, tujat na, aboncha a, ngaidam suh ahi ti chu, Pakai anga, insung mite ho koma kaga phongdoh ahi. Mihem in asil kil, silval amai le Pathen min kingaidam u chu keima phatchan chu tan ti kakipah e. Tuin, kamou te ho khat pen pen hung hen lang, itom le kati. Amun hi akilen jat lou jeh a chu polanga hi ana kidongdoh thei lou hin. Hijeh a chu hin hetthem diu hintin. Tun abancha kit u tivin. Tua hi houlimna phat achaina in chun mite phat nei ding tan. Chun kichai chai le in mun a kona lhadohna phat hung kimang ding ta jin tun in mite, insung mite a konin houlimna phat ana pe taute. Insung mite houlimna phat ahin ti le kidang jong nasa mai thei. Phaimol haosapu chu iti dan a, hilai kingking a insung mite tiang na lung dom jong thei. Lunglhai na lou dinga, tunai hi alampi a, insung mi toh kihouto ding hi a, tahsa thil a jong, khankho kasam a jong. Hilai khu jong hi, eiho khu hi. Mission jong ikibang uve. Hilai leiset kiti chu, nangma in, insung mite, hilai joh atina. Kakihouto ding hi a ken permit kapeh a tunai hi. Naopite khu jong le kingking a kivui thei ti chu. Ahung kikhom tu le cha u le nao ngailu jouse koma kahin phondoh ahi. Chuchu tahsa thu a. Tu chung i noh, na noh, i noh pha. Iti dan ham, ti loi tamtah na. Thu hol loi kitam ji chu. Hiche a chu tuna hi, ken sei ding, ajou teng le. Insung family a, ama chanchin thu chu. Ka naonu ahilou le ka chapa hin houlim in tin. Alhangpi khat in keiho hi Pu Haokip a lenglha, Pu Telsing, Pu Telsing a lenglha, Pu Vunghangpa kahi e. Vunghangpa lah a inpi te, upa pen te kahi ve. Tuni in lhasam jong leng, ka mitmo nau, ka lhasam nau hi, nangho in, asei jouse in. Pachatna ngen le seiphatna ngen neipe uvin le, ka kile phat lam in. Kiphalam, ka kiphalam le. Ahinla, mihem kiti hi, tahsa lhagao a jong, hoiya cheng hitin, pacha kah kihen lang, nupa kah kihen lang, i tu le pu kah kijong le, i nam le mipi kah kijong le, thilpha bol kiti chu, Pathen thu toh kitoh. Kasam toh kitoh in tuni in. Ahung kikhom u le nao ho jouse in. Ka naopa Tongkhopao. Langkhat a. Nasatah a dammo vangin. Na ngailutna ho. Cheng khat cheng ni le na thao na jung u. Ahilou le. Na khosahna ho hi. Keima a upan jong kamu in. Tuni in. Na thilpha bol ho hi. Abol jouse chunga Pathen in ajat jat phattheina boh hen ti kasei nom e. Tidan a ti hi jong phat masa se ho banga. Hom tho um e. Hi banga kijan a. Neilou sunsun a kijan a dam ta le ti. Chule mihem hina tahsa a kum i vet na le ama hi. Tua a upa kihoi hoi hi kimasan kilom hi chu. Ahinla ama jopi hin keiho, eiho, achunga ho, i dalha ho, i vet na le. Eiho program hilou, Pathen program ahi ti kaphondoh nom e. Hijeh chun tuni in, langkhat a kei hin jong thinglhang a um kahi. Hijongle, aphat seh in, hung jou hijongle, tuin ka phung ko vel in kahung lhung in. Hiche masang Guwahati a pat a hung doh in, khatvei ka phatah in Pathen koma taona kamanpi. Na u imacha kapanpi jou pon. Kabol thei imacha hi kei jong michonse kahi a. Pathen vet dinga. Kataopi khel a kei kabol thei me kati ne. Jikhat vei kataopi. Ani vei channa insung mi asugenthei tan. Khosung mi asugenthei tan. Houbung mi asugenthei tan. Atu acha asugenthei tan. Na. Hijeh chun nang navat hinte kalha tan ati. Akoma katouvin. Mi chu houpi thei poi, ahivang kamu katom in. Ama koma tou chu mu kitom lou le. Corona na ve ho laitah mu kitom chu ahi jeng. Hitobang chun kasa kahoulim u jing chu ama in. Khatvei amit nung hah in, khatvei alungthim a hesoh kei a khasoh nei. Tua pat na chu ken jong kalha tan. Adang sei ngai he, Pa Boi, kanao. Sopi, ijat ipa, ipute jong thum ahin, ipate jong thum ahi bouvin. Ahi chu bui le bah chu eiho ihiuvin, tuhin nang hi. Ami laitah, abanchat nahin. Lunggel sel bolkhompi ding ti hi nangin. Pathen program khat jong hin tin. Lan chom a nache nai le, kei jong lan chom a kache kha nai le. Aphat nungjui in kihou mat thei tapon. Ahinla. Khatvei vei kimuto a houlim jui hi. Ahen hen lang, adong hen lang. Ipi lam kahi jongle. Hiche pa thusei khat khu ati in. Ipa teni kikah jong ipa chu gol mi hin. Nang hingpa chu tulai khang education na. Amit na ahi. Napa in, haosa natoh vangin, napa in khu apohpeh ahi, nang lhohkeng ahi ti hi, kana vailhah e. Hitobang chun tuin kei kathum hou le, kei jongle, ivai lou ding. Kei program lou, Pathen program lou jin, tuni in. Imacha lungkim mona nahi. Natu nacha jong suboi tahih in. Nakhomi nahoumi jong suboi tahih in. Adam chang hin khun ing ven lang. Na u na nao, na tohkhompi ho suboi ta hih in. Lungdam sel in che tan, ti hi ka ga lha le. Ajing ham jani ham khat chu, avat khat na me ti ko ham le, ka chapau, ko ha tia, Shillong a graduate exam bol pa. Aman jong an lha phat na chu, tujan baro a chu, hung tan e ti kan sei doh ahi. Adang vang chu hile, na thilpha bol ho hi koi sei lou be jong, ahung jong sei na sei ta jong sei ta ponge. Ahin, a insung mi koma ka sei nom chu tua hi. Jaminlal ka chapa le ka monu jong. Na pa in thilpha bol ho hi, na tepun thilpha bol ho hi, tuna kipat na hi, nangni in. Phatah a, hiche insung le vaihomna hi. Phatah a na kivet lhah ding ti vang ka sei nom e. Ahi chu khu khat na kicheng kha in kive jou lou ahi na. Tua hi gam chung chung a kilometer 20 val a cheng hi ta hi insung khat, inpi te ti hi tuni in. Na pa thilbol ho jong, ka naopa thilbol ho jong, achennau, i naopa te ho hen lang, i khosatnau ho jong, asei tan haosa pa ho jong ka ja in, tuni in, eiho dinga adang poi. Aum talou pan Pathen a kimu a lungmong tah a i lhah thei uva eiho jong hi. Leiset a phat tapon Pathen bel tau tin. Thil dang a ngaito tapou te ti hi. Tuni in insung mi jong, ahung ho jouse jong, kan tepna hin tin. Ka kipah e chan chu tante, ka sei nom. Lungdapsa, lungkham dinga, hung kalsong, nu le pa, gol le pai, pi le pu, nabonchauvin ka ngailutna salam. Tuni nikho hi, amasapen in, Chingthem pu, Lianang lamkai dang lou ho, ja, ja ho. Jouse hi nei ngailu ve ti hi kichen kamu. Adeh sa in, kainei pu hi. Sana dangka a chohdoh ding hinkho hile, ka choh khop lou ti hi. Sum le pai jong tampi kiseng ta e, ahinla. Aneipa Pathen thu thu hi jeh hin Pathen in adei phat in kilah da in, kei ka chang lou tapoi. Hijongle, ka sei nom khat chu. Adam lai sunga, u le nao, ama hi mi lungtong ahin, i hesoh kei uvin. Alungtong in abol chai le lungdam pai ahin. Ama chunga na lungnop mona ho le, na lhasetna ho abol lou ding tampi um ding ka tahsan. Hiche ho jouse chu Pakai mina na ngaidam dingin ka hung tao e. Hijongle, ama hi tuhin apao thei tapon, hijongle, aman, phat tamcha, hinkho kaman sung hana hi, hoilai muna kache hon hijongle, ama hin, tahsa hin hin, aji hijongle, anu tabang in einei, eingai mama jingin, chomkhat kakikhen hon jongle, nom thei poi. Chuna bana jong, ken jong kahet sunsun in kathei doh suh in, Pathen thu hi kaseipeh jing in ama jong. Kakipana pen khat chu, ahinkho phat chomcha le genthei thoh jongle Pathen akimu a, lungmong tah a hinkho man hi kakipana pen ahin. Kei jong hi aji kahi jeng vang hi ama tabang hinkho kahin mandoh dem nam ti hi kagel le kei jong. Kamandoh jou ding ham, kamandoh jou lou ding ham ti hi kagel le kalung akham in, ama vang avangpha in, program a jong chun ahung kitat tan, tutung anatna sunga hi, Jesun nei ngailut dan ti khosa di akap jin na, kei jong katot jin, nala sah hi ngai u hin thahsah kingai ta le kahai jou tahe ati jin. Hichun aman Pathen akimu in, Pathen a lungmong tah a, akisah ngol lai, achat vai lai, thi khai le, kei a jong na ding hin na. Pathen a lungmonna nei a, lungmong tah a thi jin hin. Lalchanu, kathi jou phat jongle, nahung kal lou ding, kipah tah a khosung mi ho, nang insung mi ho koi hijongle, kipah tah a nin lha doh diu. Nahung kal lou hel ding ahi ati. Ken jong kal lou te ding kagot na hin ahinla. Mihem hi jeh hin, che le vale na ho, kakisin na ho, akamchang ho hi kahin geldoh phat kathoh lou hilou thu hi. Ahinla kakitimna na hin, kipah tah a chu kalhahdoh lou lam a, alhagao jong lungdam lou ding ti chu kagel jeh a chu kei jong kap lou beh ding a hi um kahi. Kei jong tulang hin kadamlou jeh hin kei jong kahat jou poi, thu kasei jong kama kahe. Adehset a tu chunga hi kei hin kalunggel ahi. Program a kitah jing jongle hinkho beina khat anei le, cheng khat cheng ni toh gei hin, kitat hnan nau mi jouse chunga kipa thu kasei nang hihen kati hin. Kagel toh kabom tapouvin, ajeh chu angailu hi atam behseh in Manipur sung hi kisei hnan a ka inneipu ngailu hi, hop thum a, hop ma, hop ni hin angailu ding katahsan in. Ajeh chu tuni chan gei hi sum le pai hijongle, neh le chah hijongle, anchang a beh beh ngai hi hung thah loppi u, ating le sum le pai jong bat lou hel a, kakimanchah nin ho. Kei adamlou sin kahin, hijongle sum le pai hol lou ba ka ma bat lou hel a eikol pa chu. Amasapen in Pathen ahin, Pathen bana mihem ho ahin na. Eingailu Pathen in tampi eikoipeh in ti hin kalung neo ji poi, tun jong mihem hina hi kagel a hile. Tahsa hinkho a gasei dinga vang chu ahile, nahin tonnau, nahin lahdohna ho hi achang cheh ahi, kalethuh jouna ding aumpoi, Pathen in keiho insunga nahin touva, nahin peh ho jouse chu nalahdoh nau, a-ong lai jouse chu Pathen in nachan cheh uva alejah in phatthei naboh hen ti chu kataopina ahin. Hichun ipi hijongle tuni nikho hin kipa thu hi sei sei jongle kasei chem joulou ding ahin. Hijong thu kasei soh jongle katha bei jeh hin, kakithingdoh go lele hin, kalungthim jong amol in. Kei chan lungset tah in jong, kei thu aning kasei joulou jeh in, abana kachapan jong ama toh kisim hen ama jong asei nom te hin na. Atin le, jol khat kanei, kajol pang phat chom khat neilah sah tete ati kit in. Tuni nikho hin khosung mite ho, houbung mite ho hin, khat hung kikai chol jep jongle, keihon jong tuni kalval a hi, Lalpa chunga hi thusei na diu le kavaihopna diu um talou ding ahi jeh hin, phat chom khat hin lou jongle, neina ngaithem ding ti chu kahung taona ahin. Katha chol in, kasei ding ham kahai jou pen. Kum thum nung sanga hi jan imu lou tabang hel khop ma hung kisim kahi hon jeh hin kei jong kalal tan, katahsa jong athoh jou tapon. Lungna chimseh na kakijan hin, kei a dia kalung oina pen ahitai. Ama jong kadong in, nalhase em kachunga kati le, kalhase poi atin, ama jong alunghai ding katahsan in, achaina pen in, lalchapa jong mithi le mihing umkhom theilou ahin, naji kahin, neihin ngai lheh jongle chun, kei leiset a hung leng ding kahin lai, nang chunga Pa koma choldoh a che ding ahitan, lungmong mo lou hel in, ichung Pathen koma naji nacha dingin neihin taopeh jing ding ti chu, Lalpa kavailhahna ahin, lungmong tah in choldoh in, nikho khat le Pa ngai kimuto diu ahi ti chu achaina kasei nom ahin, seikhel seivam le kangaidam. Amen. Kanu thusei chu ngansi ding kati le, ahin sei chop mat te dun. Ama sei hei neocha ho in belap ing kating. Kapa hi, ahung dammo chungchang hi neokhat mipi ho het dingin hin sei leng. Ama hi August 24 chun Guwahati hung lhungin, keiho jong hin cancer hi ding chu pumtah in kana tahsan pouvin. Piles ahi ana ti jeh chun, piles specialist ho kahin vetsah u le amaho hin test ipi ipi ham ahin jih uva ahile, chua chu result ho hung soh phat a hi kaga che uva ahile, nangho hi, keiho piles ahipoi. It's not a case of piles, cancer ahipoi ati phat in refer in bol tauvin. Chun, a first a hi B Barua kana joh u hin, B Barua kana joh uva ahile, chua doctor pa chun alungthim behseh in, direct behseh in ahile, ama, chua chun ei jong ana kingol diuvin, direct a doctor pan isei sei chu ana kiseipi khan ahile, chua chu ana lungneo in, Hichea nunga hi kajou jou ka, Haokip kanunglim ti dan a chu, anunga hi kahin hetdoh in. Hichea kajou jou kahin sei pan a. Hospital dang a hi North East a kache u le, kati a hi, nang a hi, jan thei nalai hi, ti khat ti he kati. Ahivang a chu, ati la pat a chu doctor ho sei chu hile, incurable ahi jing e ati. Lungs chu lut lou pat pat hile chun na, chance um ding ahin. Lungs ana toh kha pat a chu, chance mong mong talou ahin hiti chun, treatment hi a life prolong na ding chun, ahung kipan tan hile, sum le pai hi hung kitan jap jap jin, sum mu ding kimu thei ji lou, hiti chun, chomkhat khat hi break ana kila jin hile, chikah a khu, ana si suh suh ji hin, hijongle, ei ngailu sopi u le nao hin, akoi jouse hihen lang, u le nao te ho hihen lang, adeh a, atohkhompi organization hon, ikithopi dan dan u hi, keiho hi, kakiphatlam liu hin na, hinla amahon, aval apai jouse, nahin sei ji diu atiu le, isei masang joh a amaho joh in, navat uvam, ipi navat uvam ahin ti jing le, ilung chu, sum chu, akinei lou vang e, amaho jal chun akilunglen in, hiti chun ahung kijan jan thei in, amaho chunga jong kipa thu kasei in, chule, sopi u le nao ei ngailu thei, ei koipiu, Pathen pa chunga jong kipa thu kasei in ahi. Hiche chu hin tin, hitin treatment ahung kiche in hile, achai chaina hin, chemo jong ahin jo lou phat hin, kanu toh hin kahung kihou tan. Hitia treatment kibol a, amang lal che che, sum le pai jong liu, kahin ti hon in, hiti chun kahung kihou in ahile, achai chaina chun, puhdoh ding chu, decision kahin la hon tan. Hiche masanga chu ipi ipi ham thu tamtah um in, aning akoi kah vang hin seida tang kating, achaina hitia chu decision ahung kilah phat chun ahung kipuhdoh in ahile, ahung kipuhdoh kit na hijongle, ina jan thei ding ham tia chu ahung kingapcha tah chu ahung kihung chu, ahung halal val phat le, suhna ding kihe ji talou, upai umlou mong mong phat in, achaina chun khatvei vang chu hapta khat hi PC Nursing a khun, lamkai hon, eigonpi jal uvin, chulai a khun ahung ki admit uvin, hiche jou chun ahung ki discharge a pat a hi tuchan hi vang, isei ding ham, drip kikhaipi a, anat athuh lal le painkiller kipe, hiche ho bou hi jing tan hijongle, min ngailutna ho hi aloupi e ti hi tunia hi japi anga kahin phondoh ahin tin. Seimo sasa kahin sei ho, kasei khel ngai, ngaidam uvin lang, sei kha um le Pathen phattheiboh tahen, kipah e, kipah, kipah, kipah. Vei ni kahung dindoh na ding tan, kajolnun, inneinun, phat mancham tah eipen, achunga kakipah in. Kipa thu hile, history hile, i program ijakai hi, seibe lap ding um tapon hijongle, jol khat hina jal in. Tunia kipat a, khonung lam thu kahin sei lou ding ahin, malam thu jong kasei lou ding ahin. Hijongle, tu kah sunga, inneipu kajolpau hi, kaboipi dan ho hi, kipa thu seilou a khoh tamtah chu in, chu hi kei jong kada pon, kahung dindoh ahin. Kipa um e, hitobang, mitsin lungjin tu masanga, genthei liangvai a tum lai a. Katohkhompiu organization, KNO, KNA te, kithopina le deisahna isei tauvin, hijongle avelin, achung cheh uva seijou lou kipa thu insung mi, on behalf of family, Tongpao, sih le tangin kipa thu kahin sei kit u ahi. Chule phat sot tah hi, organization kithopi in kapoi tiuve, hijongle insung mite sen le pai hi in lungkham lungjin hita jongle kei khat jong kithopi thei lou ahin. Chujeh in kajolnu genthei liangvai, kithopi a henem a um ho hi loupi kasa in, koima hetlou in organization kithopi in, veng le pam, u le nao in, tu le cha, pi le pu in kithopi jong le akihithei tapon. Abang khat le apaisa hung bat jin, abang khat le lou le ai, Huggies chan kei a hung boi ji tan, kakiveto ji uvin, kajou ipi ti hi tampi in asei ji in. Henge, mi tam chu la eini inei lou vanga mi hepi tu maha jong nei hou chu la. Ta kahung kipatdoh ji uvin, mun khat mun khat a katao le Pathen jal in lungsetna, khongaina, hepina kachang uvin, asing sing in eipe uvin. Amin apom aveng seipong katin, Pathen le ama kah in koi in katin, eikithopi tamtah u le naote lah a chunga, achung cheh uva insung mi seh le tangin kipa thu kahin sei kit e. Lung nachim a nei kithopi uva. Chule, in neinu, achate, apenna nu, lungjin lunggim tu, thusah man lou a, henem a, toupi a, jan khu, ava angai le nei vapi uva. Chule, akhoh lam lam a nei kithopi jal uvin, natu cheh uva, kipa thu kahin sei kit e. Sei ding atam in, kajou mun phat eipeh jeh a kahung din ahin, kakipah in, achung cheh uva kipa thu seikha lou, thilpha kachung uva hung bol seikha lou jouse jong Pakai mina nei ngaithem uva, seikha lou le mukha lou ho lah a jong nachung uva kipa thu kahin sei. Chule, kei ban jong ahi, jolhina toh kan chai ding hitan, hichan in chai inge katin, insung vepan, bu neh ding chan gei le thil ijat kai, program hi seito dingin insung vepan phat kape tai. Kipa umin Pathen jal a i program ho jong achaina lam i phah tah jeh uvin, tunia kavepa, Jamminlal pa Ngailua, anatoh kin khoh tahtah hin dalha a, vuilenna kin a hung pang ho jouse nabonchau chunga kipa thu kasei in, nachung cheh uva Pakai Jesu Christa min in salam kahin bol e. Tunia hi kei hi abeh hijongleng atong langa hi kapan jou lou ahitan, dammona khat kanei jeh hin, ama chungchang a hin kakihakhum jou tapon, kachate, kajite, kanganse jeng ahin, chua, vechapa toh kakithosah jeng ahin. Tua kahung dingdoh ahi, insung mite ho, in jong neimu nauvin tin. Achaina themkhat kasei nom chu, keiho jal a hibang tah a, ken kihesoh hahsatna, nisa noiya nangtoh nau chunga hin, tuni hin kavepa chunga hin insung mite hon, athengsel a sei ding chun, hitobang kin a hin, kahin bol lou lou ding u ahitah jeh in, tuna i Ngailua Pakai mina hung kalsong jouse, i kikhen nung teng uleh program hi, i chai teng uleh, koimachan kamhei louva nache lou ding ahin, hijeh chun, an neh kibol ahi jeh in, hiche kahin hetsah nahiuvin, lungset tah a, nahon nei ngailut bang uva keihon kajo kham uva, ankong kabol nauve, i sokhom soh kei diu ahi ti hi, achaina a kahin sei hihen lang, seikhel, seival, aum a le Pathen min in kingailung taute, hichu kei phat achaina hitante o. Hello, hi nanga la po pagin. Achaina langa. Achaina lang lhung ding tam tile, aban ban in hung um lai. Kingailutna jal hi. Nanga la ham ham um tivin tuhin. Gracie Noi ho, chanu Gracie Noi hon phat chomcha kaman nom e ti jing mo phat pet. Hello, masapen in, thini man ni jongle, mi hijat, chulai muna kikhom khom thei jeh un, Pathen loupina chang masa hen lang. Keiho kahiu le, Greenwood Academy 2023 batch, Gracie Lamkholing a dinga classmate kahiuvin, tuni khoa, insunga thina man nia, keihon jong kalunghempi uve ti vetsahnan, thilpeh neocha kahin nei nom uvin. Hiche insung miten hin sanpeh lou chun kipa uvin. Thuphon khat um in langa hin, koi tabang ham khat Activa chabi mansa um ahile, langa hi hung kilah thei hinte. Activa chabi khat akimu in, anei, ahol mong uva le langa hung kilah thei hintin. Tua hi, imun a kona lhahdohna phat, Upa Mahonggin Chairman MAD, ama hung hi ding tan. Ama hung nei jou jou aman, achaicha dan la ding hin, anei jou jou le, lhanmol langa kitol diu, lhanmol langa kitol. Ini kichai teng u le, hung soh kei diu, bonchauva hung soh kei kit diu, chuva hi, Minister pan vailhun taona aman kit ding, chuteng tale, vailhun taona le ankong taona nei ding, chuteng tale, an neh khomna ini nei diu ahi ti chu ini het diu ahin tin, tuhin iphon ma bang uvin tuhin Upa Mahonggin MAD imun a kona lhahdohna mang dingin phat ana pe taute. Le, amasatah in program u nung lam chana eipui uva hatchungnung Pa Pathen thangvahna kahin ti masapen kahin in. Tuni hi ivangpha uvin, langkhat a hin nisa jong ahasat poi, thohjal hopin, go jong ajupon dai akai poi, ivangpha mong mong uvin. Pathen in eipuina ho ahi jeh in Pathen thangvahna kahin pe kit in. Tuni hin kangaitona kageldoh tamtah ahung um in. Lhagao lam hinkhoa hin kangaito teng le hin, ilamkai ho, ahilou ahile pastor ho henlang, Pathen thu a eina puihoi ho, Pathen thu a eina khoukhah dan u le, Pathen thu a eina hil dan ho le, ahilou ahile Bible a eina mu ho hi kangaito in. Bible a hin vangam lut dan le hoi dan, ahilou le kel le dangchah kisei louna mun, kingenthei umlouna mun, Pakai toh umkhom ding thu hi Bible a hatah in asimdoh khat le, ilamkai hon jong eina puihoi khat ahin. Ahin tunia hin kangaito khat ahin, ahung kilang hi ipi ham tia le hin, chubanga vangam lut thu kihe a, kisei sei kitilkhou khoa, ibola kithi nom lou ham ti chu ahin na. Thudoh lentah ahin, tuni lhagao lam hinkhoa hin hoitah a ngaito ding deium kasah in, vangam lut thu kisei a ibola kithi nom lou ham ti ahin. Tuni hin, janhi hin, insung mite a konin ahinkho thim, ahinkho thusim jeh dinga hin deilhenna eihin kouvin ahile, hichea hin kalunggel ngaitona tamtah khat hung kilangdoh tamtah aumin. Ahile, houbung lamkai hon program akigon jing laiya, a Bible chang lhen hi program a chu imu diu ahin, Philippi bung 1 chang 17 na chu na. Ahile, ibola hiche lai Bible chang hi ahin lhen ahi dem ti hi kangaito ana hile, tuni hin Pathen jalin atin, Papau chunga hin, ama, thu hethei te hijongle kakipana len mama in lhagao lama hatah in eitilkhou kihen hiche Bible chang a, kei jong kakithang-al lheh jengin. Ajeh hi ipi ham tia le hin, Papau toh hin keiho hi, kaneo a pat a hi hung kiloi, kivop tou kahi jeh a hi, ahinkho thusim jong hi ichan ham khat hi ahet ding hi, insung mite hon atahsan jou a eikou ahiuvin. Ahile hin, janhi hin, hinkho thusim jouse hi A to Z a kijih theilou hin program ahin. Ajeh chu neipi in sei tan, phat chomkhat adingdoh jousen jong in sei tauvin, program a jong imu tauvin. Ahile tuni hin, hiche chungchon a hin, kageldoh khat aumin. A program a chun, ivet ahile hin, ahinkho thusimna chun, Singngat Youth Department, Khanglai Chairman ana kiti na. Singngat Pastoral Area ahin, Pastoral Area EC ahin. Kei toh hin, ken secretary kana hin, ama chairman ahin. Phat chomkhat apu in, chujouvin ama hi, Tohgon chom chom nei jeh chun tohgon chom a kihei doh tai. Hiva hin ka ngaito khat hi ipi ham tia le hin, Papau hinkho a hin, laiya thusim a kijih jou poi, ama hi tunia hung ho jouse het dinga ka phondoh nom hi, mi hung phal ahi ti ka seidoh nom ahi. Peace Ground a hin Centenary, Gospel Centenary a kimangin, hichea hin choir khat mi 70, 80 hi aneh ding hi me ding um talou ahi. Kei hi haosa ahilou le business lentah tah bol ho ham ahilou le, lou nei lentah tah mi haosa kong ka che poi, ka ve in, mi hung phal ka hol in. Hichea hin Papau koma ka che a le hin, hichea hin me dinga hin mopohna lentah ahin la in. Sum le pai anei jong ahipoi, in bahar a um ahin, hichea hin ama hin nasatah in khanglai ho ngailutna jal in, sa ho ahin cho jin, pan ahin lan, anei lou sasa hi, sum le pai ho la ahin pan la jin, anei val a pan la jong ahipoi, ichan geiya pan la na chunga hin, tuni hin ahung phal no hi, ka suhmil thei lou khat ahin, ani na hin, seilou ding kati ahin, ahinla ahin neipi hin, ahin min pha jeh a ka seilou nom chu, ama hinkho a hin, ken jong loicha hina dol a, kana ha hil pen le kana ha pho pen hi, alungton thu ahin. Kana deilou ahin. Ani pinan sei ja kana sei min pha ahin. Kana seina hin ama koma hin, gollhang lai lungchang hi iji nei tin akipudoh thei poi. Cha nei te jong le, ichate ahung khat le dungjuia hi lungthim hi kikhel to ahin. Mou in nei teng le, tu in nei teng le hitobang a chu, aphat phat a hi, ilunggel ngaitona jong control ji ding ahi. Hijeh tunia hin, nangma hinkho a hin, thil jouse a pachat um in na fel in ahin, na lungton pa hi, na pai lhah ding ti kana sei in, ama kipah mama jingin, hiche maicham kanei a kana houlim ahi, ka suhmil thei lou khat ahin, hijeh chun tuni hin, ama hinkho a hin, tuni hin, eihon imacha thaneina, boltheina nei pouvin, Pathen thilgon, program thum ahi tan, hijeh chun tuni hin, keima tah jong, alhinglel pen lhasam pen hijongleng, ama in muna kona lhahdoh dinga, gol le sia ka um hi, ka loipa tah chung ahi jeh chun kei jong ka kipah in, hijeh chun lamkai ho, ahin kong ho chunga kipa thu kasei in. Bible chang, mun khat mun ni kan sim ding, chuteng le, program a ina mu ding ahin, i program uva, la hi ama hin, adeilhen khat ahi jeh a chu hiche nasah khom uva, taona imanei chu tunia hi, chulai muna in kun muna kona lhahdohna program hung hi ding ahin. Hijeh chun tuni hin ibonchauvin adih in igeldoh diu dei um ahi. Ama hinkho hi, mi tamtah hinkho hi, apatna lang hi ahoi poi, achaina lang hoiloi aumin. Achaina lang hoi tahtah aumin, apatna lang hoilou, apatna hoi, achaina hoilou tamtah aum ahi. Tunin hi ama hi ahung dammo a kipat hin, thil dang aboipi tapon, Pathen thu bou hi aboipi ahi. Houbung sunga, houbung group aumin, khosung group aumin hin, ama hin alupmuna kona Pathen thu bou hi ahin thot jeh a, hitobanga chu mi tamtah te dinga kitilkhouna tamtah hi aboldoh ahi. Hia, ila sah diu pa hoi, ahin lhendoh theina pa hi kangelto a le hin, lhagao lama lungmonna lentah anei ti hi imu thei uve. Hijeh chun, kipa thu sangtah iga phong uvin. Sungchona in tuni hin insung mite ho, chate ho, naote ho, chen le nene ahin. Tuni hin mi vangpha nahiuve ti kaseidoh nom ahi. Ajeh chu ipi ham tia le hin, nupa kiti hi pasal ham, numei ham hi che masa teitei ding dinmun a um ahi. Hijeh chun tuni hin i society u ahilou le, i nam sung i vet a le hin, minu umlouna, minu che masa ho hi, chate ho, naote ho, lunglenga thomhao ahi ti kaseidoh nom ahi. Mi tamtah chaga soh ahi. Ahile society i vet a le hin, mipa che masa ho hi, minu hin achate, phatah a, muvanlai in, api anote ho hi, okhup banga okhup a, mi so, mi tamtah hi acha anaote ho, ahin so a. Genthei tah tamtah toh jongle Pathen songpuma hi, chate ho ahin khokha a, mi tamtah hi, mi doh ti hi, i nam sunga tamtah kimudoh ahi jeh hin, tuni hin, Pathen in nang sanga naneipu alah masat hi Pathen thangvah jon ti kaseidoh nom ahi. Tunia insung hi Pathen in nangma hi nasonna a, cha le naote ho, natute ho vekol ding le seiletsah ding, tahsa lhagao lam dinga Pathen in namanchah ding ati hi tuni phat a kaga seidoh nom ahin, tuni hin ithilto ho hi apat naipon, mi jouse ahin to ding, ihin to soh kei ding ahi nalai ti kaseidoh nom ahin, Pakai kingai jing mite chu Zion molsang tobang hiding, tonsot a suh ding hoilou ding ti Bible a imu bangin tuni hin, naote ho, chate hon jong, tengle nehnem ahin, Pakai a ikingai uva le Pathen in eipui diu ahi ti hi tunia kaseidoh nom ahin, mipi tin uva, program a chun veleu hen, anu langa la note um ding ahi, chuche la lamkai hon hon san na koi te ven na. Thessalonica bung 4, chang 13na. Sopite ho, kinepna beiya midang ho banga nangho lungkham a naum louna dingun, a-imumil te ho thudol helouva naum dingu kanompoi. Jesu athin, athoudoh kit tai, ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te ho jong chu ama toh thakhat a ahinpui ding ahi, ti iheuve. Hijeh a chu Pakai thua kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai ahung ni geiya, ana hing lai chengse hi, a-imu masa ho sanga, hitin ama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah pao toh, vantil pipi ho gin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithua, vana kona hung kumna ding ahi. Chule Christa thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi amaho chengse chutoh, vanlaijol a Pakai lamto dinga meipunga toltoa iumkhom ding ahi. Chule, chutia chu imatih chana Pakai toh iumkhom ji ding ahi. Pathen in athutheng simnau chan chan in phatthei eiboh peh hen lang. Tunin i Bible chang uva kona hi imu chu ipi ham tile tuni hin, hiche in neipa hi a-imu ahi ati ahi na. Hijeh chun nikho khat le hin thoudoh kit ding ahi, ti chu itahsan nau kingapna ahi jeh chun tuni hin, hiche Bible chang a kona sopi u le nao jouse insung mite hen lang le, itahsan dungjuiya hi ikilungmon uva, ikilhamon diu ti hiche Bible chang kaga simdoh hintin, Pathen in athutheng simnau chan chan phatthei eiboh peh hen lang. Tuhin, Pakai minin ibonchan dingin la nasa hitiuvin, soti le taona kahin man le, chu tunia hilai muna la. Tuhin, i sopipau, Pa Tongkhopau hi ngai lheh jongleu hen, tahsa thina jeh in, hiche insunga hi umden thei ahi talou jeh in, Pathen tep bangin, Thana vui ding hiche insunga konin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng minin kalhadoh in ahi. Taona mang hiti. Ngailutna le khotona dimset hing jing pa nam ka Pau Pathen. Na ngailutna, na mi khotona kidang tah nei chan uva, Pakai, hinkho jouse chunga vaihom thanei chungnung nangma nahi in. Hiche na lhachapu Pa Tongkhopao hi, anu oi sunga kona, tise a kijil kona, nangman ahinkho nana tipi phat kum le lha ho ahung lhung tan. Tunia ama chunga nangma vaihomna le nangma thilbol theina kidang tah nana ti ho hi, nasuhlhit jeh in, hiche tahsanna kingamte kahiuvin, nangma nati aguilhun tah jeh in namin theng kathangvah nahi. Loupi chungnung Immanuel Pathen, Pakai tunin, Pakai ahinkho chunga, Pakai keiho hin, insung mi lang houbung mi asopi unau hijongle, adam ding ngaichan sum le pai tamtah sengin, doctor thil jat chom chom hon apui jongleng, nangma program ho ahin ahi ti hi, neimusah jal namin theng kathangvah nahi. Ka program ti ho Pakai apat apat toh chan neipui uva, hiche lai in muna kona lhadoh thei a neikoi jal namin theng kathangvah nahi. Pakai Pathen, hiche insung hi, nangma Lhagao Theng thilbol theina hin lekhuh kit a, mipa khat umlouna insung hi hung hom intin, Pakai cha le naote ho, inneipi ho, sopi unau, Pakai lunghelna hung dim intin, ama midang phat lai a dam sunga, Pakai dam lai a, atoh thamna ho, atilena, ajalkhunna, atouna, aneh adonna mun jouse hi insung mite a Pakai, alunggel ngaitona mit a, lhan hung kilang intin, Pakai lunghelna le puldona ahin lonbuh jing ahin. Hiteng chule Pakai Pathen, nangma thil ijakai bol thei thil jouse chunga vaihom thanei chungnung, mihem jouse lungsung mangcha thei a control thei pa, Pa Pathen chun, hiche insung hin lungmon lhamonna dihtah Lhagao Theng neitipiu Lhagao chun lungmon lhamonna hin pe dingin katao nahi. Pa Pathen, hiche lai muna kona lungdamsa kahin pudoh teng le, nangman neipui peh uva, lhan muna nangma thupeh banga ahin tongdoh ding, lhachapu pastor pa jong kidang tah nahin manchah, nangma loupina kamu uva hung hom jouse hin, lhagao lama kipana, galjona nahiloule Pakai Pathen toh kamolsona itheina dingin, ka program te ho nakhut a kahin vopsah kit nahi. Pakai Pathen, phatchomcha kimanchahna sung uva, mihem kahinauva, kabolkhel kaseikhel lungset tah neingaidam uva, kabolkhah katohdoh jouse tunia hiche lai muna hung jouse dinga, lhagao lam vangbohna kachan theina phatthei neiboh peh diuvin, Hatchungnung Hepu Jesu Christa min katao ahi. Amen. dalha uvin tunin alungdamsa ho in muna program ho hung chepeh uvin, tun lhan mun ho kipat uvin Pathen in aban bana i program ho eipui uva, tu phat a alungdamsa ho Pathen thu dungjuiya leiset a kona mihem kisem ahi jeh in, leiset chang kit ding ahi, ana ti bangin, lhana vuilem thei dinga abonchauva Pathen in damna eipeh jeh uvin, Pa Pathen masatah thangvah kahin pen ahi. Bible chang ana simdoh utin. Korin lekha a kona thot khatna bung 15 ahin kahin sim nomin, na ngai un lang, Christa chu kaithou hilou hile, nanghon natahsan u jong mo ahi. Nangho tua jong chonsetna um jing nalai nahi dingu ahi. Chuti ahile Christa chu a-imumil te ho chu mangthah gam ding ahitauve. Tuhin laisung ding jenga Christa chu kinepna inei u ahile, mi jouse sanga khotom pen tah ahi dingu ahi. Ahivangin tun Christa chu a-imu ho lah a kona amasapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina um jeh chun, mihem a kon maman thoukitna um tan ahi. Pathen in athu isimdoh jouse uva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Hilaiya chomcha gaseidoh nom u chu, tahsan chate hon ikinepnau chu thoukitna ahi. Leiset mihem ihi lai uva nikhat le thi ding ahi ti iheuve. Ithi jou teng ule aban aum nalai e, hiche chu ipi ham tile thoukitna ahi. Hiche thoukitna hi chini aumin, tua isimnau hi thoukitna masa thou ding ho ahi. Jesu Christa chu kaithouva um ahi. Jesu Christa kaithou ahi ti tahsan ho jouse chu Christa tholim banga, i Pakai Jesu Christa mithengte puiya hung nikho teng le, ana lupna, ana thina mun, ana kivuina mun, lhan muna kona chu hung thoudoh ding ahi. Hichun Paul in Corinth mite ho koma, tuhin laisung dinga, ding jenga Christa chu kinepna inei u ahile, mi jouse sanga khoto um pen tah ahi dingu ahi, ana tin. Tahsan chate hon tuhin laisung ding jenga Christa ikinepnau ahipon, khonung jongle, ana thita jongleu hen, hung thoukit ding ihiuve ti hi kinepna neiya hing mite chu ahiuve. Hijeh chun, khoto um mi hilouvin, mi vangpha ahiuve ti hi kaga seidoh nom in ahi. Hijeh chun Christa tahsan ho jouse chu, hiche laiya lhana lum ho jouse jong hi, Christa tahsan ho chu vanlaijol a, i Pakai Jesu Christa mithengte puiya hung nikho teng le, ama lhan muna hi hung thoudoh soh kei dingu. Hingle ana dam nalai, ana hing nalai mi ho toh chun, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga ibonchauva tolto uva i um dingu ahi ti chu Pathen lekhabu a imu chu hijeh ahi. Ahinla hiche nikho a chu athou lou ding lhana ana kivui ho hi mi jat ham khat um ahi. Amaho chu thoukitna masa chang kha talou. Michonse, adam lai sunga thilse ana bol, Pathen deilou dan a hinkho ana mang ho, hiche ho chu thoudoh lou ding ahiuve. Amaho thoukitna chu kum sang lenggam ahung kichai teng le, Pakai Jesu Christa mithengte apui jou teng le, vanlaijol a mithengte le Jesu Christa kichenna um intin, kipaman hopna um intin, kum sagi phat hahsa um intin, hiche jou tah chule kum sang lenggam vaihopna, Pakai Jesu Christa le mithengte ho leiset a hung kum intin, kum 1000 vai ahop jou teng le, thupi tanna anga ding dinga ana thoudoh lou ho, Jesu Christa ahung nikho a thoudoh lou ho jouse chu, twikhanglen a thi hita toh, hilai a thi hita tah, alung kimu lou ho jouse jong abonchauva ahin sepdoh, ahung thoudoh ding. Amaho chu thupi tanna anga dinga, athemmonau phuna, jou teng le tonsot meimit theilou a lelutna um ding ahi. Ahinla hiche lang chu eiho a ding ahitapoi. Tuna akivui ho, tahsan chate hon ivui ho hi, thokitna masa, Jesu Christa tholim banga, Pakai Jesu Christa vanlaijol a hung nikho tengle thokit ding ahi, ti pa hi kinepnau ahi. Thongkhopao, Pathen thu dungjuia leiset chu leiset changa, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi nia, hiche lhan muna hung tho dingin, keima Pakai lhasa, Pastor Seikhou, Holmun Pastorate Area Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche lhan a hin kavui tan ahi. Avui non hon, kong ga le lut un lang, gollhang hon lhan in buh peh un tin, phat chaina taona iman diu ahi. Lhan chunga kijih hi kasim lou te. Pa Tongkhopao Haokip. Apen ni, alha 4, tarik 4, alha 4, 1973. Ana bei ni hi 26, alha 6, 2023. Pathen henga taona hin mang kate. Tao te. Lei le van sem, keiho jouse eisem uva, kahung kon nau le kakile kitna diu, hatchungnung ka Pau Pathen. Vannoiya mihem a hung peng ho jouse hi, chonset jeh a thina tep kha soh kei ding kahiuve, ti hi nathu a kamu uvin. Hiche jeh chun, tuni nikho hin, hiche chonsetna jeh a, kasopiu Tongkhopao, aleiset hinkho janin, ana lha tan, tuni nikho a alungdamsa te ho, nathu dungjuiya, leiset a kona kiloidoh nahi jeh in, leiset a nakile kit ding ahi, tia kapu, adam koma nana sei chu, tunin tahsa mihem a hung peng ho jouse chunga alhung tan, tunin kasopipau jong, leiset chu leiset changa, vut chu vut soh kit ding hiche lhan muna, tule veng sung houbung mite ho le insung mite hon, hiche lhan kangasah tauvin, hiche kin hatbul a kona nangma umpina vanga, kitup tah a, alungdamsa te ho, leiset toh chopol thei a neikoi uva, hiche kin te ho chai thei a kaum tah jal un namin loupi kathangvah na koma, kipa thu kasei un ahi. Ka Pau Pathen, tuhin, inlam hin jon kit ding kahiuvin, inlam a jong kitup tah a program khumkhan ho kanei theina diuvin kaphat te ho, nakhut thenga neivop nalai diuvin nahenga katao un ahi. Tuhin, chonsetna i um laitah uva, eina ngailut behseh jeh uva, achapa changkhat it le hel a cross maicham a hin tohdoh a, eingailut jeh uva, long le thisan a hung chohdoh uva, i Pau Pathen le i Pakai Jesu Christa chu loupina ho, vahchoina te ho, thahat thilbol theina te ho, tonsot in thupen hen lang. Tunia, sopi Tongkhopao vuiliamna kin a hung jao ho jouse le, muntin gamtin a Christa thisan a, tahsan chate ho jouse chunga hin, alhagao theng lungmonna chu tu le kumkhon, i chung uva um jing jing tahen. Amen. jou ta diu hitin, in neite hon, thingmun khat kanei in, hung doh, hung doh. Keiho kin ahung kichai chai le, Pastor pan maicham semna le kong taona ahin man le, bu neh diuvin tin nom in, van lama che ho jong thachol uvin tin, nom in ana kichol uvin lang, kasei banga chu, koima cha kangai louva, in lama kile lou diu ahin, hijeh chun mi ngailut nau kidang tah chu hiche kam khat bou hi, in neiten kabol thei ahi jeh chu, avel vel a kahin phong u hihen lang. Tuhin, ngailut jal in, insung mite hon, taona masangin theipha themkhat kahin bol nom uvin, hijeh chun, in neinu ka venu le, Bibi, hung ding, hung ding, hung ding, hung ding, kahin kou uvin tin na. Tuhin, se le pha le tunia, hilai muna, kin thempu eipanpi u, Pastor pa hung dingdoh intin, in neinu, thilpeh khat nei le pan. Abanin, tunia mi hijat pi phat eimusah u conduct pa jong thilpeh kape nom in, hichun Pathen min hung dingdoh le kipah inte. Abanin, achaina ding tabang KNA President pa lungset tah in langa hung dingdoh le phante. Kipah in, hichu tua in vailhun uva kabol thei sun u chu hihen lang, adang chai jeh le, aban ban in igeldoh thei. Hegin, Upa Pu Hegin ala ro pa kahi pang hi, nei ngaidam uvin lang, lungset tah in hung le chun phante, ngaidam. Ma Hegin. Hung, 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 hung. Ihei pang u jong le. Tuvangin kichai sa mong mong taute, conduct pa phat pe taute o, bolkhel lam le Pathen min in kingaidam mong ta. Tua hi, Pa Tongpao ngailut jal a, ankong chaina, iso khom ding ta jiuvin, Pastor pan, phat jouse achaina toh uvin, nama kada pi lang tante. Lungsetna, ngailutna, khotona, dimset, kahou lai u ka Pau Pathen, nalungsetna akidang in, thina manna toh jongle vang Pakai, kivui thei le kipai thei a neikoi uva, nikho pha phat pha neipeh nalai uva, katoh diu kabol diu thina chung hijongle boncha tongmolso a neikoi uva, tu phat tah a inlam hung kiloi thei kit ta a, phat jona phat khumkhana program te ho a neipuilut tah jal un, namin loupi kathangvah in nakoma kipa thu kasei un ahi. Ka Pau Pathen, tuni hin chulai insung hi, inneipa, Pa Pau in ana dalhahna hi, tunia kona hi ama nungsang, aji ahin, achate ho anu ahin, ahin mu teng uleh hung ong ding ahitan, hijongle Pakai tuni hin nangma ima jouse bol thei chun, lungmong lou le lhamong lou a um ho lhempitu, Lhagao Theng thahatna jal a hiche insung hi nangin na umpi a, na chenpi a, lungmonsah kadalhah peh nahiuve, hiche lungmonpeh chu vannoi mi peh bang ahipoi, nalung u donsah un, lungmonna kadalhah peh ding nahiuve tia seijui ho koma nasei, hiche lungmonna Lhagao Theng chun chulai insung jong na chenpi a, na umpi a, Lungleng vai a um ho, puldou a um ho, lhempitu a, phat tina hung pang dingin, nangman hin chenpi dingin, na Lhagao Theng thilbol theina kangeh un ahi. Teng le Pakai tuni hin, ama ngailutna jal a hung ho, tuni in insung mite hon, ama mina ankong aga luidoh uvin, hiche hi Pakai tunia ahung kimangcha ho jousen nekhom ding le donkhom dinga, tuhin gonsa um tan, ichan geija in neite jong ankong sem thei a, phattheina boh jal in namin kathangvah un ahi. Mabana jong Pakai aluidoh nau, sum le pai te ho, asenna ho uva, Pakai, hiche insung in neipa nadalhah nung hijongle, phattheina, phajo a, vangna boh a, damtheina, hiselna ho a naumpi a, hiche insung hi hamphatna le vangphatna ho, tu le chate ho a dinga, nangin nasempeh dingin nahenga kataopeh un ahi. Tuhin, hiche ankong hi kahin neh uva, kahin um diu ahitan, kaneh kadon u hi, oiva nakeu hilouva, kasung kalai uva dinga jong damna le hiselna apana, thahatna kaneipi uva, kingailutna phajo akondohna hidingin, ka ankong u neisuhthengpeh uva phatthei neibohpeh un tin, nakhut a lhandoh in, kipa thu seiyin, namin thangvah in hatchungnung ka Pakai Jesu min in kataovin ahi. Amen.